gog? Glywes ti gan y gog eleni? Be wyt ti'n ddeud? Meddaf i logian, plwg yn ei glistau dafod allan, stampio'r traed, pengliniau'n codi. Roc ar ôl at gadw'n heini. Glywes i gan y gog eleni? Mae'n fai, mae'n hwyr. Lle a hi arni? Cwestiwn dwl, medd bet bys ysgol. Canu corn ar ben y gongol o fore llun i fore Gwener. Refio mawr i fod ar amser. Glywes ti gan y gog eleni? Tlawd yw'r gwanwyn ers ei cholli. Gyda rain? Yw cwestiwn Ken a pharm mysa draws i ben. Drwy'r dydd yn pwmpio slyrri gan gwair beiriant torri. Glywes ti gan y gog eleni? Glywais i beth? Rwy'n drwm fy nglyw. Me hen wraig fach, yr hynna'n fyw. Eto hi glyw yn wynt y de, haf a geian newid lle. Mae rai yn dweud y glyw hi wedyn gan y gog ar hyd y flwyddyn.